Croeso i amser actif gyda Menter, fe enw i yw Lyn, a heddiw ni'n i'n chwarae'r gêm Newid Siâp. Nawr, yr unig peth sy'n angen arnoch chi am y gêm yma yw felly smotiau. Os ydym yn gyda chi smotiau, os ych chi tu allan yn y tŷ, chi'ch chi marcio'r llawr gyda chalk, neu chi'ch defnyddio twelion neu clystog yn y tŷ. A falle un pêl, neu clystog mowr, byddai'n esbonio pha mae angen hwn yn tipyn bach. Felly, os ydych chi amser nawr i mynd i ôl yr offer yna, ewch chi'n i ôl yr offer, a wedyn ni dewch nôl atau, neu stopiwch y fideo a ail ymuno. Yr unig peth sydd angen i chi wneud gyda smotiau yw i trefnu nhw. Felly, ni'n mynd i jyst gwasgaru rhain tu allan yn yr ardal ni'n gweithio yn. Felly, un sbot draw fyna, un sbot draw fyny. Rhannu'ch nhw mas, mae'n dyfu 8 smotin chi'n mynd i defnyddio am heddiw. A dyna ni. Yr unig beth yw'r gêm yma yn gweithio arno yw siapau. Felly, y siap cyntaf ni'n mynd i weithio arno am heddi yw'r siap syth. Felly, i wneud siap syth, coesau at gilydd, prynu'n cyffwrdd, breichiau lan i'ch ben y pen, a breichiau yn cyffwrdd y clysiau, gwasgu mewn at y clysiau gyda breichiau fyny. Felly, na beth ni'n wneud. I ddechrau, ni ddim ond mynd i cerdded o gwmpas, ysgoi'r smotiau, dychymwch bod nhw'n dal a bod coeden a falle, a na gyd ni'n mynd i wneud yw cerdded o gwmpas, a pryd i ddim gweud smotin, chi'n mynd at smotin, a chi'n mynd i wneud y siap syth yma. OK? Felly pryd chi'n barod, ni'n mynd i ddechrau, ni ddim ond i gweithio am 30 eiliad i munud fach, a wedyn ni'n mynd i cael brec i cael diod. Felly, os ych chi'n barod, ar eich marciau, barod, band a ni. So, symud y gwmpas, cerdded, gwneud siŵr o breichiau'n symud hefyd, edrych o'ch lan a newid cyfeiriad. Cerddwch o gwmpas, y smotiau, a smotin! A newch siap syth. Dalwch yn 5 eiliad, 3, 4, 5. Fantastic. A band a ni to, cerdded o gwmpas, cerdded o gwmpas. Ni ddim yn cynhesu'r corff yma, felly gallwch chi dechrau twmno bod chi'n anadlu'n fwy drwm. A smotin, newch siap syth. 1, 2, 3, 4, 5. 5, a band a ni. Cerddwch y gwmpas eto. Osgoi'r smotiau. Cerddwch y rwnd o amgylch nhw. A wedyn, smotin. Newch siap syth arall. 1, 2, 3, 4, 5. Os ych chi am wneud hwn yn mwy anodd, gallwch chi wneud ar eich trad, ar tiptoes, felly chi'ch chi'n mynd lan, felly newn ni'n trio hwnna nesaf. Un, smotin, a ni'n mynd lan ar y tiptoes. 1, 2, 3, 4, 5. Fantastic. Cadwch cerdded, ni'n mynd un arall. Symud o gwmpas, chi'ch chi twmlo bod eich calon yn cyno tywach o'i gyflym nawr wrth i chi cynhesu'r corff. A smotin. A un, dau, tri, pedwar, pimp. Fantastic. Felly y siap nesaf ni'n mynd i trial yw'r siap sere. Gyda sere, mae trad ni'n mynd bob ochr o'r smotin a breichiau allan yn syth gyda busedd yn pwyntio. Felly, pryd ych chi'n barod, ni'n mynd dala siap na'n penbeiliad. Ond tro yma, ni'n mynd i dechrau fynd yn fwy gyflym. Felly, lle cerdded, ni'n mynd i rhedeg. Felly, ydych pawb yn barod, ar ôl cael diod fach felly, ar eich marciau, barod, band a ni. Felly, rhedeg y gwmpas. Rhedeg y gwmpas, ysgoi, y smotiau. A smotin. Siap seren. 1, 2, 3, 4, 5. Rhedeg y gwmpas eto. Rhedeg y gwmpas. Smotin. 1, 2, 3, 4, 5. Cadw fynd, cadw ati, chi'n ein ffantastig. Mewn o mas o'r smotiau. Cadw rhedeg. Smotin. 1, 2, 3, 4, 5. Fantastic. Nawr ten.
Wrth i ni cynnesu a ni'n dechrau mynd well ar sgiliau siapau yma, ni'n mynd i wneud ein fwy gymhleth eto. Felly tro yma, ni'n mynd i cydbwyso'r un trod. Felly, tro ras motyn, pen lun i fyny, a breichiau allan i cydbwyso. A ni'n mynd i dala hwnna am 5 beiliad eto. 1, 2, 3, 4, 5. Cofiwch i wneud y ddoi trad, felly tro yna cydbwyso sy'n ar y trod chwydd. Mae rhaid ni wneud siw bod ni'n cydbwyso ar y trod de hefyd. Felly hefyd, trwy'r chwith yn pen ni'n lan, a wedyn ni breichiau allan a cyfri i 5. Da iawn, ffantastig. Felly os ni'n barod, cofiwch chi lli symud yn drifodd chi moyn. I wneud ein fwy anodd eto, gallwn ni dechrau sgipio, neu hercian, neu rneidio o gwmpas o amgylch y smotiau. Neu gallwn ni jyst cadw cerdded ar hedeg. Mae lan i chi ddewis sut ydych chi'n mynd i symud. Fi'n mynd i sgipio tro yma a wedi cydbwyso ar ei cwrs. Felly, pryd ni'n barod, ar ôl cael diod bach felly. 3, 2, 1, bant o ni. Di sgipio o gwmpas. A smotyn. Cydbwyso un trwyd, 1, 2, 3, 4, 5. Ffantastig. Edwch fynd. Dyma gweithio am 30 eiliad bach i munud. Smotyn. Newch chi siŵr bod chi'n neud y trar arach tro hyn. 1, 2, 3, 4, 5. Na ni, nôl i sgipio. Da iawn, cadwch ati. Mae'n twyno bod fi'n anadlu yn fwy dwfwr nawr. Ni'n gwybod bod y corff yn gweithio yn galed. A smotyn, nôl i cydbwyso. Cadwch bwyntio. 1, 2, 3, 4, 5. Da iawn. Newn ni unwaith to, un arall, ffeirwch ati, chi'n ardderchog o dda. Bydd y sgiliau sefreinol yma yn helpu chi yn y dyfodol. A smotyn. Cydbwyso unwaith eto. 1, 2, 3, 4, 5. Ffantastig. Cofiwch os chi'n gwneud y gweithgareddau yma, chi'n gwneud gyda ffrind neu rhywun o'r teulu, falle brawn i'ch chwaer neu mam a dad, gallech chi'n gwneud y mynd i tybach cysyleiaeth. Cofiwch os chi'n gwneud yna, cymrwch fideo allan yn y lluniau a danfonwch nhw trwyddo i ni ar ein wefa ar ein Twitter yw @sportcams neu chi'n gweld ni ar Facebook a hwnna yw Active Sport and Leisure. Felly, byddai'n ffantastig i weld chi'n gwneud y gweithgareddau hyn gytre neu tu allan yn y gardd. Felly, nawr, i datblygu hwn eto, ni'n mynd siarad cydbwyso ar offer. Nawr, os mae'n dach chi clystog gytre, a chi'n bod yn defnyddio tywelion ar y llawr neu marcio creion ar y llawr am y smotiau, felly tro yma, ni'n mynd defnyddio pêl. A tro yma, ni'n mynd siarad cydbwyso ar pêl. Nawr, mae hwn yn rili galed i wneud, okay, a mae hwn yn mynd i fod yn anodd. Os chi'n teimlo bod yn rili galed, mae hwnna'n iawn, ond chi'n gallu gwneud practice fach, ni'n trio cydbwyso, cael tybach o balance a wedyn ni'n mynd i dod ar pen lun lan a trio dala fe am 5 beiliad os ni'n gallu 3, 4, 5. Bych chi yn siglo, ond mae'n rhaid chi'n canolbwyntio. Cyrwch pen lan a canolbwyntio ar rhywbeth i edrych arno. Newn ni fer y tro arall hefyd. Rwy'n ni'n barod. Bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5. Ffantastig. Nawr, beth ni'n mynd i wneud? Ni'n mynd i fynd nôl i wneud y gweithgaredd to, ysgoi y smotiau, ond tro yma, ni'n mynd i dod nôl i'r un smotyn a ni'n mynd i cydbwyso ar y pêl. Ni'n dod yn mynd i wneud y 4 gwaith, 2 ar bob drad, jyst i trial, a ni'n ymarfer cydbwyso ar offer. Pryd ni'n barod, er ôl cael diod fach falle, ni'n mynd i dechrau, a 3, 2, 1. Fi'n mynd ôl i'r redeg, chi'n credu? Felly, symud o'r redeg tro yma.
Sgoi y smotiau to. Symud y gwmpas. A smotin. Dod i'r pêl. Meddwl yma a wedyn ni'n mynd i bwyso. Un, dau, tri, pedwar, pimp. Cofiwch, peidiwch defnyddio pêl caled. Pêl meddwl oherwydd mae'n mynd yn fach pryd ni'n dymsyn arno fe. Felly chi defnyddio pêl tenis, mae hwnna'n galed to. A mae'r cyfle fyna bod chi'n mynd i cwmpo dros y pêl. Yn ymwneud mwyn neb i cael damwain gytre. Felly cymrwch amser a dywyswch offer addas am y gweithgaredd yma. Cerwch ati, chi'n neud yn ffantastig. Rydych y gwmpas neu symud unrhyw ffordd chi'n angen. A chi moyn, a wedyn ni smotin. Ni'n mynd trio trwy'r arall tro yma. Cael y cydbwysau. Un, dau, tri, pedwar, pimp. A nôl i redeg eto. Cerw symud, ni'n un ffantastig o dda. Da iawn. Mae lot o canolbwyntio yn mynd at gweithgaredd siapau. A smotin. Unwaith eto te, ni'n mynd i cydbwyso to. Cynnwch amser. Un, dau, tri, pedwar, pimp. Ffantastig. Yr un diwetha yn dod, carwch rhywbeth, carwch symud. Mewn y mas o smotiau to. A dewch chi smotin eto y tro diwetha. Un, dau, tri, pedwar, pimp. Ffantastig. Wel, newn ni roi y pêl y gadw am nawr. A neu'r clystog, beth sy'n gyda chi. A tro yma, ni'n mynd i trial siapau wahanol. Felly, y siapau wahanol, gallwn ni'n unrhyw siap chi'n gwybod amdano. Na i dangos cwpl o chi, ni'n gallu'n siap bach. Sef dod lawr a neud siap fel hyn. So siap bach. Falle, newn ni siap fel polen. Felly gorwedd ar y llawr am hwn. Dod y trad, pwynt o bus y trad mas. Dod y trad off y llawr. Dod y sgwyddo off y llawr, breichu mas. Uwch ben ein pen. Yn agos i'n clystiau. A chi'n geirio'n y gyferbyn hwnna. Felly mae bola ar y llawr. A mae trad lan a breichu lan off y llawr. Falle gallwn ni wneud. Siap. Fyma. Fel hyn. Neu chi'n gwneud gyferbyn hwnna hefyd, a chi'n mynd nôl a nôl. A ni'n y siap hyn. Mae rhaid i chi dewis unrhyw siap gwahanol i chi moyn, ond ni'n mynd i wneud patrwm bach. Felly, beth ni'n mynd i wneud, yw mae 8 smotin gyda ni, ni'n mynd i dewis 8 siap. Ond mae rhaid i ni wneud 8 siap gwahanol, so bob smotin mae rhaid i ni wneud siap gwahanol. Felly, newch chi siw bod chi'n cael diod bach nawr, a wedyn ni'n mynd i dechrau'n trieliad, ni'n mynd i symud o gwmpas, a bob tro fi'n gofyn sy'n cael smotin, ni'n mynd i smotin wahanol, a ni'n mynd i wneud siap wahanol. Felly, brych chi'n barod. Ar eich marciau, barod, bant o chi. Fi'n mynd ôl i cerdded, ond fyna i jyst i cael anal nhw. A wedyn ni falle fi'n dechrau rhedeg, neu sgipio to. Cofiwch chi chi'n newid y gweithgaredd yma, yn unrhyw ffordd i chi angen. I siwtio chi. A smotin. Ni dechrau ar y smotin glas yma. Fi'n mynd i cydbwysio ar un cwrs. Un, dau, tri, pedwar, pimp. Ffantastig. Nawr ni'n mynd i symud y gwmpas to. Felly fi'n dechrau redeg tro yma. A smotin. Felly fi'n mynd i cydbwysio ar y cwrs arall, a fi'n dewis yr un lliw smotin ni, a goffa fi'n ble fi wedi bod. Un, dau, tri, pedwar, pimp. Ffantastig, dechrau rhedeg eto. Cerwch ati, chi'n ein ffantastig o dda. Mi bron y dod i ben,
Dyma chwech siarp arall I wneud. A smodyn. Ni'n mynd smodyn. Ni'n siarp bach, bach, bach tro yma. Un, dau, tri, pedwar, pip. Fantastic. Cadwch ebdi, tro yma fi'n sgipio gwmpas. Newid y ffordd I ni'n symud felly. A stop. Smodyn bach. Ni'n siarp wahanol tro yma. Yn pimp. Un, dau, tri, pedwar, pimp. Fantastic da iawn. Gadwch ydy siarp ar ôl I wneud. A pedwar smodyn. A felly stopiwch. Newch siarp wahanol. Felly tro yma, ni'n mynd nawr wrth yr hyn. Un, dau, tri, pedwar, pimp. A wedi cael y symud, felly tro yma, mae'n symud siarp wahanol, ffordd wahanol eto. A stopio, neu siarp wahanol, tro yma siarp sydd. Un, dau, tri, pedwar, pimp. Felly, mae'n hergi am y lle. A stop, neu siarp arall. Un, dau, tri, pedwar, pimp. Mae dyn ni un ar ôl, dwi'n rôl I cerdded. A stop. A falle wneud e isiap diwetha. Wneud hwn. Un, dau, tri, pedwar, pimp. Fantastic. A da iawn chi, dwi'n gweithgaredd yna yn galed iawn am hir. Felly arferchog y dda. Diolch am un o grynu am amser actif gyda menter. I dilyn ni am fwy o wybodaeth, chi gallu mynd ar y wefan trwy active.cymru neu chi gallu mynd ar ein Facebook, Active Sport Malaysia neu Twitter, @sportcams yn fwy o wybodaeth. Da iawn pawb am heddiw a gobeithio byddai'n gweld chi cyn bo hir. Hwyl.